Tini Panchayat election ni nomination rinani paithak sal. O paithak salo tini Tipra Motha tei BJP kwthalaiwi Babotia RD block o tini nomination rilaikha. O nomination rithani o thangwi manjakha Minister borom gwnang Ratanlal Nath tei borom gwnang EM Runel Debbarma no khobwi kubuni Tipra Motha tei BJP ni adong songrokbo tini rally ni bisingtwi o nomination submit khlaikha Babotia RD block o. Nomination paimani yagulo borom gwnang EM Runel Debbarma koktwma thummarok bai manlai tamo sakha khwnai naidi chini mangpili o choi. Tipra মথাকে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। আসন্ন পঞ্চায়েত ইলেকশনে তিপ্রা মথাকে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। Bubagra long live! Bubagra long live! আসন্ন 30 পঞ্চায়েত ইলেকশনে বিপুল Tini panchayat election ni last day of nomination. Oro Bamutia block o chwng Tipra Motha tei BJP. Oro tini candidate joma rwlai phaikha. Chini to obo general area mang kwlai tongkha mo. Koyekta seat se khobjago Bamutia block o. Tabuk Poschim Kamalghat hwnkhe Mohanpur block o nomination ma rikha bwskango. Tai logi Mohanpur Bidhan Sabha ni bisingo je seat khobjaknai, omo o jaga bo chwng total soita jaga nomination rwkha. Jehetu satta SC ST total o soita no chwng joma rwlaikha. Tai tini bo haino hai Bamutia block o total atta, satta, satta jaga total satta ni bisingo chwng total pasta seat o joma rwlaikha tini. Hwnkhe omono chini candidate to kwplai wngnai, tai khwna scrutiny, scrutiny pore omo candidate se declare wng thanai. Tai ang asa khaio Tipra Motha o panchayat election o kwplai wngnai, bipul vote. Hambai sir.